Yangize umwana mu bwami, sana wo mu bwami, je ngendera mu bwami. Mu gihe uba umwana w'Imana ukitirirwa izina yuko Imana ari papa wawe, ni mu gihe uba waravutse ubwa kabiri, uba warakiriye Yesu n'umwami n'umukiza mu buzima bwawe. Five, four, three, two, one, zero. Shalom, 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 bakunzi b'Imburi TV, ndabaramukije, ndabasuhuje aho muherereye hose, abari Burundi, abari muri East Africa, abari mu makungu, abari ku isi yose. Nizera ko muguwe neza aho muri. Kuri micro muri kumwe na Lieve Munezero, nkuko musanzwe mubimenyereye ku Mburi TV. Tuba turi dufise umutumire hano, ni umuririmbyi, nkuko musanzwe mubizi. Turi mu gihe co guhimbaza umwaka mushasha, turi mu gihe co guhimbaza Noeli. Ndabupfuriza umwaka mushasha mwese aho muri, ndabipfuriza Noeli nziza aho muri hose. Ego, mugende kuri YouTube, abataragira subscribe mugire subscribe, mugire like na share, hama mugire comment kugira ngo bandanye mukurikirana ibikorwa byacu, mutubwira nuko bimeze, ico twokongera ko twokurako. Murabona ko tujya kurangiza umwaka kugira ngo mutubwire uko ibintu bimeze. Rero ntabicije amajambo, reka twakire umutumire wacu uyu munsi, arababwira izina kugira ngo mugende mumumenyaho byinshi cyane. Kaze, mutumire wacu. Okay, ndabashimiye cyane gose. Akazina kanyu? Okay, amazina yanje ni abavyeyi banyise ni Kaneza Santia Kana, ariko kubw'umuziki ni KSK Huha. KSK Huha? Ego. KSK Huha. Ni ururimi nyabaki, KSK Huha? Ah, ni kuvuga KSK ni abbreviation y'amazina y'iwanje yose. Ego. Ah, okay, mwamwumvise, turi kumwe n'umuririmbyi usanzwe uri umuririmbyi. Ego. Ego, asanzwe ari umuririmbyi aririmba gospel. Nibaza ko ni indirimbo zo guhimbaza no gutazira Imana, ko musanzwe mumenyereye. Ni KSK turi kumwe hano kuri televiziyo Imburi TV. Kaze cyane, tubaha ikaze no mu kiganiro cacu. Nibaza ko twinjira neza na neza mu kazi kiwe. Mbese nkuko ni ikibazo nkunda kubaza kenshi abaririmbyi bahimbaza, guhimbaza ni iki? Iryo jambo tukunda kuryumva mu bahimbaza Imana. Guhimbaza ni iki? Nkaho usanga ubikora, wobwira iki nk'abantu bashobora kuba batabizi? Guhimbaza ni iki? Guhimbaza novuga ko ari kuramya, sinzi, gutazira amazina Imana. Ego. Ego, guhimbaza ni kuramya, kuyishimagiza. Kuyishima. Ego. Byose bitekeyemo. Ni ryari umuntu ahimbaza Imana? Ni igihe aba yumva ishimwe ridudubiza muri we. Ego, canke bivana n'ikintu Imana iba yamukoreye, canke bikavana, sinzi, nuko abikreya muri we. Ni ukuvuga ngo n'ukuntu biva mu abikreya. muntu. Biva muri wewe. Ni ibintu biva mu mutima. Ego. Ego, ko hari benshi bumva umenga guhimbaza ni mpaka tube turi muri église, guhimbaza tube turi mu kibanza kanaka, ariko urumva ko kubwiwe guhimbaza ni ibintu biba aho ariho hose, ariko bikava mu mutima w'umuntu. Ego. Nico guhimbaza. Nibaza ko turiko tuja mu minsi mikuru, hajya turiko twegereza guhimbaza Noeli. Yesu Kristo yavuze itariki zingahe? Twebwe izo twakuze tuzi ni le 25 décembre. Niho Yesu yavuka. Ego. Niko ubibona we, niko ubitahura? Ego. Nizo Nivyo twakuze twumva. navutse nzi no gushikana ino saha. Nukuvuga ngo Yesu yavutse muri Décembre itariki 25. Nukuvuga ngo wewe ariko nk'ubu mu ijuru ariko yegereza gufeta anniversaire. Ego, asha harageze. Ego, nibaza ko reka nkubaza akabazo gato ku bijanye ntuze gute, urubatse? Oya. Ntabwo wubatse. Ubuzima bw'umujene akijijwe bumera gute? Ubuzima bw'umujene Umuntu atubatse, kuko hari benshi bavuga ngo nta muntu akizwa akiri umujene. Ah, okay, ubuzima bw'umujene akiri umujene buba buryoshe cyane gose, kubera ko uba wisanzuye, uba wisanzuye kuja ahantu hose mu ma concert ahandi hatandukanye. Ego. Ego, je ndibaza yuko buba buryoshe cyane gose ubuzima bw'umujene yatahuye Imana. Ego. Ego. Indirimbo uririmba uzikura he? Indirimbo ndirimba bivana n'umwanya mba ndimwo, ariko kenshi na kenshi mba ndi mu mwanya wo gusenga. Ni indirimbo nziza. Ego, ufise indirimbo zingahe ku bataramenya indirimbo ufise? Ni kuvuga hariho izo maze gusohora. Izo maze gusohora ni imwe y'iwanje maze gusohora ndi jenyene, ariko izindi ziri ku rubuga rw'iwanje n'ama featuring nakoranye n'abandi baririmbyi batandukanye. Ego. Ego. Uriko urahimbaza Imana, ku bwawe uri gukora iki? Uba wumva umeze gute muri wowe? Bon, ndiko ndahimbaza Imana, mba numva ndiko ndabaho vraiment. Ni ibintu bitesa cyane. Ego, reka dutere umuntu ko batabikora. Ego, nukuri. Ego, abatabikora bo babwira iki ubuzima bwo guhimbaza Imana? Bon, nababwira yuko abatabikora bahombye cyane gose, kubera ko guhimbaza Imana wumva nyene uri kuriyongera iyindi myaka mu gihe uriko urahimbaza Imana. Ego. Ego, indirimbo yawe nshasha isohotse vuba. Izina yitwa gute? I Know. Ariko nibaza ko hari benshi bagenda bumva umenga ubuzima bwo kuririmbira Imana cyangwa gusenga, bakumva umenga hari abenshi bavuze ngo ni uruvange, bivanye n'imyifato imwe y'abakristo, bakumva umenga ni uruvange. Nagomba utange insobanuro, gukizwa ni iki? Okay, gukizwa no guhindura ivyiyumviro. Ego. Guhindura ivyiyumviro. No guhindura ivyiyumviro. Ya, navuga ko ati umukristo n'umuntu yahinduye ivyiyumviro. Ego. Yego, hari abandi bavuga ngo identité iki ese none nkunda kumva bavuga ngo hari n'abandi bavyumva ngo turi abana b'Imana, bakibaza mbese umuntu aba umwana w'Imana gute? Imana iravyara? Nagomba kumbura ugashire ku mugaragaro ku bantu batakazi cyangwa ku bantu bicanga, ari abantu bivanga ati twumve n'umuntu ashobora kuba umwana w'Imana. Umwana w'Imana ni Kristo Yesu gusa, abandi bantu baba abana b'Imana gute? Mu gihe uba umwana w'Imana ukitirirwa izina yuko Imana ari papa wawe, ni mu gihe uba waravutse ubwa kabiri, uba warakiriye Yesu n'umwami n'umukiza mu buzima bwawe. Muri ico gihe uba umaze kuba umwana w'Imana, kandi muba mumaze kuba umwe n'Imana. Ni kuvuga uba ufise amaraso y'Imana muri wewe. Ni ukuvuga ngo umaze gucika umwana w'Imana. Ego. Ego, reka tuje kumbure mu buzima bwawe bwite bw'umuziki cyangwa se bwo guhimbaza Imana. Nagomba kumbure utubwire ibikorwa byawe cyangwa se igihe watangura kuririmba byaje gute muri wowe, igihe watangura ati reka ntangure nandike indirimbo nje muri studio, byaje gute? Kuko nibaza ko wari usanga urihimbaza muri église. Byaje gute kugira ngo ufashe uwo mwanzuro? Ni iki catumye ufata uwo mwanzuro? Ni kubera ko ubikora? Impamvu ndabikora, ni kubera Kwe kutahereje muri église gutyo nyene byatemba n'ubundi ndahimbaza Imana birahagije? Byaje gute kugira ngo wumve ngo ugiye muri studio? Ego. Numvise amashimwe anyuzuye ari menshi, canke message zinzamwe ari nyinshi cyane gose, nkumva yuko noguma ndazisangiza abantu dusengana hamwe gusa, canke muri église gusa, ariko numvise yuko nogenda muri studio, nkasohora iyo message, hama nkayitanga hamwe n'abari kure y'igihugu cy'u Burundi canke abari mu bindi bihugu bitandukanye, iyo message itangura ishobora kubashikira. Ego. Hama ikindi naco, gutangura kubikora, kuririmba, nabitanguye nkiri muto cyane gose. Nibaza ko ibyo ukora byose bibamwo amafaranga, ko ntibikoreshwa impemu gusa. Ni uburyo bukura hehe? Bigenda gute kugira ngo uronke amafaranga uja muri studio, ko nzi ko bitanoroshe kandi atari na make mu gukora izi ndirimbo za gospel? Bo, uburyo aronda bukura, ica mbere na mbere nuko mfata umwanya mwiza wo gusenga. Hama mu gihe nsenze Imana, irarondera inzira icamwo kugira ngo ishobore kubimfashamo no kumpezagira. Ntibagiye yuko Imana yama ica mu bantu kugira nabo bashobore kugira ico bamfashije mu byo nkora. Cyane gose, reka dushimire abantu bamufasha cyane ibikorwa. Nibaza ko aho bari biyumva, nibaza ko ari byiza cyane. Imana ibahezagire ko bagerageza gufasha cyangwa se gusapotinga abantu bafise impano na cyane cyane zo guhimbaza no kuramya Imana. Ego, ni ikihe kintu wunguka iyo uriko urabikora? Kumva ukoresha amafaranga, ukoresha inguvu, wungukira he? Bikuzanira iki? Bo, ikintu kikunze kunezera ahanini nuko umuntu ashoboye kumva iyo ndirimbo, akumva message iri muri iyo ndirimbo, ambwira ati vraiment nari muri situation kanaka, nari numva ndi ahantu hameze uku nuku, ariko kubw'uko numvirije irya ndirimbo, numva subiye kumera ukuntu nyene, subiye kumera neza, subiye kumva umunezero wuzuye muri jewe, subiye kumva nyene Imana iri kumwe nanje. Ya ja, umuntu akambwira ati numva asubiye gukunda Imana ubugira kandi. Nafashijwe. Ego. Ego, aho niho wumva ko waronse wungutse. Ego, vraiment iyo niyo nyungu ya mbere nkunda cyane. Ego, neza ko inyungu ya mbere ibiri mu guhimbaza ni ku bwawe, niyo nubwo kumva ko abo ico washaka gukora cabaye, abo washaka gufasha wabafashije, kandi mbese babinabikubwiye bikakuryohera. Ego, nibaza ko tuja gusozera ikiganiro. Abantu bokuronka gute? Boronka gute ibikorwa vyawe? Bogusanga ku ma platforms? Ego. Okay. Ni kuvuga ugiye kuri channel yanje ni kuri YouTube, ni KSK Huha. Hama no kuri Facebook page ni KSK Huha, na Instagram, hose uhagiye urasanga ibikorwa vyanje. Yego. Wabwira KSK, ubabwire mu ndome kugira bumve ingene, kuko arabumva KSK bakumva ikindi kintu. Okay, iyo K ya mbere ni Kaneza. Hama iyo C ikurikira ni Cynthia. Hama iyo K ya nyuma ni Kane. Ah, ni ukuvuga ngo ni KSK. Ni ukuvuga ngo iyo C iri Iciza rero hagati. ari KSK. Ah, okay, Ego. okay. Nibaza ko bavyumvise cyane, bagenda ku ma platforms zawe, kuri YouTube, kuri Facebook ni KSK Huha. Nibaza ko mucamo mutora neza cyane n'ibikorwa vyiwe. Akajambo ko muri wobwira aba sinovuga ngo abakristo cyangwa se abakunzi b'Imana muri rusangi, akajambo wobabwira wumva ikintu kidudubiza muri wewe, ndiko nja gusozera, ikintu kidudubiza muri wewe kano kanya wobabwira. Okay, ikintu ca mbere numva kidudubiza muri jewe nuko ndabashimira cyane gose kukungene bamba hafi, nukungene bitwarika ibintu by'iwanje, no mu gihe ndabakeneye baba bahari. Ego, ndabashimiye cyane gose kandi ndabakunda cyane. Ego. Nibaza ko nsigaranye utubazo tubiri, ariko hamwe n'ibyo byose ndagomba wanze udukubitira akapera gatoyi k'indirimbo yiwawe, ego, kugira ngo bumve KSK Huha ninde, abikora gute ya. Okay, hariho genre refrain ivuga gutya: 'Cause I know you are on my side. I have no fear. 'Cause I know you are on my side. I have no fear. Uri Mana, Mana, uri Mana, uri umwisigirwa. Uri Mana, Mana, uri Mana, uri umwisigirwa. Yo, niko na Yesu, mi niko mukari, ndi nk'uko ari, sinkimeze nkuko ntari. Yangize umwana mu bwami, sa nawo mu bwami, nje ngendera mu bwami, yeah. Yesu ndamushima shima, ndamuratarata, ndamuvuga vuga, kuko rya jambo riri muri je, kwa kuri yanyigisha, ni jewe hano ngaragaza ubwiza bwiwe, ubushobozi bwiwe, kugororoka kwiwe. We n'umwama ndutira abandi, muri we sinashitse ahandi atari mu bwami. Yes. Ya. None yaza ko mwumvise Imana yamwujuje ibintu byinshi, yamuhaye impano idasanzwe. Hari abantu benshi bakunda kuba batari ko batahura rap ya gospel. Rap ya gospel byakujemo gute, canke uwo babwira iki, uko ari abantu bumva umenga gospel ni kujamo rap? Ni kuvuga rap nyene, si kuvuga ngo nuko narinze kubiraba ku bandi bantu, ariko n'ibintu vyanjemo uko nyene, ndavyisangamo. Burya nyene uko nabandanije ndabikoreramo, nuko nitoye ko ariyo ngabire yiwanje. Ego, hama ndabibandanya. Ya, nagomba ko muri dusozerere hano ni utubwire umurongo umwe muri Bible ugufasha mu buzima, umurongo umwe uvuga ati: "Jewe umurongo uradu kenshi mba numva umenga uri muri jewe, ugufasha cyane." Hari imirongo usanga uvuga ati: "Iyi ni imirongo ngenderwa ko yanje." Ya. Okay, hariho Zaburi 34, havuga ngo: "Nzokwama mpimbaza Uhoraho ibihe byose, ishimwe ryiwe rizokwama mu kanwa kanje urudaca." Ego. Ego, Zaburi 34 niyo kumbure iri mu mirongo imwubaka kandi ikanamufasha cyane. Abafise amabibiriya cyangwa se abatayafise, mugende murabe Zaburi ya 34: "Nzokama mpimbaza Uhoraho ibihe byose, ishimwe ryiwe rizama mu kanwa kanje urudaca." Numva ko nanjye namaze kugafata cyane. Ego, byiza cyane rwose. Bakunzi b'Imburi TV, ndabashimiye cyane ariko badukurikirana. Reka twibukanye noneho kuja kuri YouTube, mugire subscribe, like na share na comment zanyu ziba zikenewe. Abakurikirana ibikorwa byacu, abakurikirana ibikorwa mpimbazamana cyangwa ndoramana, yaba ubutumwa bwiza, intahe, indirimbo zo kuramya Imana, turabashimira cyane. Abadahengeshana kudukurikirana, bamaze kugira subscribe, Imana ibahezagire. Utarayigira n'ukuri, ndumva umaze guhomba ibintu byinshi cyane. Ukubita agakengeri ku ruhande kugira ngo ubane ubona notifications z'ibintu bishasha cyane. Kuri micro mwari kumwe na Lieve Munezero, umutumire wacu yari KSK Huha. Ego, turabashimiye cyane. Ni izina risaba kuba uri mu mpwemu, uri mu mubiri nibaza ko byogora cyane, ariko turabashimiye rwose abadukurikiranye, mwakoze cyane. Imana ibahezagire, Noel nziza n'umwaka mushasha mwiza. Ciao ciao.